hea toidufestival Grillfest . Ilus ja terve on olla popp . Sööge tervislikult ja liikuge , siis olete terve , ilus ja õnnelik igas vanuses . See on igal aastal Grillfestil toimuva bikiini ja rannafitnessi show konkursi sõnum . Erinevates esitlusvoorudes on laval nii mehed kui naised , keda kõik ühendab kirg terve keha ja vaimu demonstreerimisel fitnessi kui ühe populaarseima spordiala tutvustamise eesmärgil . Hea Grillfesti publik , olge teadlikud , et fitnessiga ei ole kunagi liiga hilja alustada ja kes ei ole Grillfestil laval , see on lava ees . Toidufestival Grillfest.